Oke, selamat datang di channel ME Engineering. Di video sebelumnya sudah kita bahas mengenai instalasi plumbing air kotor untuk gedung bertingkat. Sekarang kita akan membahas tentang instalasi plumbing air bersih untuk gedung bertingkat. Tapi sebelum itu mohon untuk sempatkan menekan tombol like dan tombol subscribe-nya. Nah, ini jangan lupa juga di share ke teman-teman yang lainnya. Oke guys, mari kita mulai. Kita akan membuat sampel dengan gedung dengan 8 lantai. Di sini sudah saya buat terlebih dahulu. Di sini ada lantai 1. Kita contohkan lantai 1, lantai 2, lantai 3, lantai 4, lantai 5, lantai 6, lantai 7, lantai 8, ditambah dengan rooftop. Nah, di rooftop ini biasanya akan diletakkan unit roof tank. Nah, roof tank ini nantinya akan berfungsi untuk melakukan supply nantinya ke unit-unit kamar. Nah, di atas di roof tank ini juga, di rooftop maksud saya, akan diletakkan juga biasanya ada yang namanya booster pump. Nah, booster pump ini fungsinya nanti akan menyuplai air bersih ke unit-unit yang berada di lantai atas. Biasanya itu di lantai 5, 6, 7, dan 8 sampai seterusnya. Kenapa memakai booster pump? Ya karena airnya tidak akan, atau tekanannya tidak akan kuat apabila dari roof tank ini akan menyuplai ke lantai 5, 6, 7, dan 8. Karena tekanan di sini tidak akan kuat untuk menyuplai air. Jadi di sini menggunakan yang namanya booster pump. Nah, di sini booster pumpnya akan menyuplai air bersih di kamar. Misalkan ada kamar 5C, kamar 5B, kamar 5A. Nah, ini di lantai 5. Begitu juga di lantai 6 dan di lantai 7. Begitu juga di lantai 8. Nah, untuk roof tank sendiri ini akan menyuplai di lantai 4 ke bawah. Nah, ini beda, ada garis berwarna hijau. Nah, ini dari roof tank. Nah, ini yang menyuplai ke lantai 4. Ini lantai 4, lantai 3, lantai 2, dan lantai 1. Nah, di sini kita menggunakan kekuatan gravitasi. Misalkan di sini kita memiliki jarak dari lantai dasar, lantai 1, hingga ke lantai
9, misalkan kita asumsikan 3 meter jarak per lantai, berarti ada sekitaran 3 kali 9, 3 meter kali 9 berarti ada jaraknya, tingginya ada sekitaran 27 meter. Nah, asumsinya 10 meter itu sama dengan 1 bar tekanannya. Jadi untuk lantai 1 sampai dengan lantai 4 kita masih bisa menggunakan roof tank dengan mengandalkan gravitasi dari lantai 9 ini sampai dengan lantai 1, dengan asumsinya bisa mendapatkan sekitaran 3 bar. Nah, untuk lantai 1 dan lantai 4, apabila tekanan melebihi, kita bisa menggunakan PRV atau Pressure Reducing Valve. Nah, fungsi Pressure Reduce Valve ini bisa membaca tekanan dan ini bisa mengurangi tekanan. Ini tergantung dari berapa lantai yang kita gunakan. Bisa juga kalau misalkan cuman tekanan 2 bar atau 2 bar setengah, kita masih bisa hilangkan fungsi dari PRV ini. Jadi PRV kita tiadakan. Itu tergantung juga dari permintaan dari ownernya sendiri. Nah, untuk lantai 5 di sini kita memiliki ada 4 lantai. Nah, karena apabila kita mengandalkan juga gravitasi, maka kebutuhan air di lantai 5, 6, 7, dan 8 itu pastinya tidak akan terpenuhi. Jadi dalam hal ini kita menggunakan booster pump. Nah, nantinya booster pump yang akan menyuplai untuk area-area lantai 5, lantai 6, lantai 7, dan lantai 8. Untuk instalasinya kita dianjurkan menggunakan pipa yang tahan terhadap tekanan. Misalkan kita menggunakan di sini pipa PPR. PPR biasanya menggunakan PN10 untuk instalasinya. Sampai di sini mungkin teman-teman masih sudah bisa mengikuti ya. Next, nah di sini akan ada fitting-fittingnya. Di sini ada headernya. Header di sini menggunakannya tergantung juga dari kapasitas yang akan kita gunakan. Itu juga tergantung dari perencananya sendiri. Karena dalam membuat suatu instalasi, sistem instalasi, itu semua harus berdasarkan dengan kalkulasi yang matang. Karena apabila meleset, akan ada satu sistem yang mengalami error, dan itu akan mengakibatkan operasional gedung tersebut akan mengalami suatu masalah nantinya. Nah, di sini kita hanya akan membahas sedikit tentang ini.
Jadi seperti sudah dikatakan tadi, untuk lantai dasar hingga lantai 4 atau 5 nanti biasanya untuk suplai airnya kita menggunakan kekuatan gravitasi. Di sini kita menggunakan kekuatan gravitasi karena di sini sudah bisa sampai dengan 3 sampai 4 bar lah. Itu sudah cukup untuk menyuplai air ke unit-unit kamarnya. Oke. Mungkin sampai di sini dulu pembahasan kita kali ini tentang instalasi plumbing air bersih. Jangan lupa di like dan subscribe dan di share juga ke teman-teman yang lain untuk informasi. Siapa tahu bisa berguna untuk implementasinya di lapangan nantinya. Oke, terima kasih. Salam engineering.